Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Korkanthi constituency along APHLC Youth Committee's Executive Amei kangipon. Arni phai 8 arni Korkanthi constituency ahavar along APHLC Youth Committee's Executive Amei ingniponsi arpu kimi tame chelarponthu. Bangso amei along mei chepahemphupon lake abarim APHLC Korkanthi Youth mephu Longson Taro ahin pensi mei chariponlo. Alohi aman pen mei along APHLC General Secretary Sarkidi Rongphar chetongdun pen mei along ardi pidun. Bangso amei along arpu chelarponsi arpu kimi chepekpon lake mephu anghoi Edison Tokbi aphansi pekponlo. Lapen ke kongchunbang Jirsong Rongpi aphansi pekponlo. Lapen kaprek kaprek arpu tame chepekponthu. Ardi dojot pen arpu kachepek amei along chethan chimun pen non kevangji MAC kilik ahut APHLC aparty along cherap chetodun pen pahaivek nangpo puta ardi doklong pen chethanpon. Bangso amei along Korkanthi constituency APHLC candidate Daniel Teron, mephu Gongat Killing, kongchunbang Babul Rongpi atum chetongdun. Athe itum ke constitution ateng si base dam sai de. Jongsi kechokche binong mate police nangle-etpo 2019 mansi. Ta non abang ilitum ke aron ateng si kam keklem, kaningje ta aron ateng si ningjelo. Constitution against keningje je itum ke non ta. Lasi la nangle mo beda lo non ta. Mama klem. Lasi non aphrang abang la kami klem pame na, motive na, mosa manjera mo na. Ta methang school lo dak ke, ta alangli school along ta. Lang pame pensi candidate agi choose lo. La. Si cherap chetodun kai itum kapahai na. Pen ke itum constituency, Korkanthi constituency pen chenglo. Karbi Anglong arlo 26 constituency along ta candidate place labi. Apotsi ladak le kahai lote kaprek adim tame kehai lo pule chematha na. La than si jam pen ko bide. Kardom. Kothalguri along BJP Socheng Dhenta Mondol Committee atum pen Pristha Pramukh Sonmilon amei kangnipon. Arni phai 8 arni lakha 17 Socheng Dhenta constituency angkang arlo Kothalguri along BJP Socheng Dhenta Mondol Committee atum pen chepatirpiponsi Pristha Pramukh Sonmilon amei padoponlo. Bangso amei along akehai Sem Engleng Mondol Committee President alangli ahin pen kecheng pen kejut an mesen pen bangso amei charipon. Bangso amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Sangpi Kache Rongpipi lapen Bronson Terang VDC Chairman, Sunaram Terang Rongmongve Municipal Board Chairman, Komol Teron Mondol Committee General Secretary lapen kaprek kaprek manpeng kedo alohi atum chetongdun. Bangso amei along pen non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along puthot Sangpi Kache Rongpipi aphan ke-ongdung avote pen pahaithuji aphan PS 3 along keklem abangphu atum aphan bidi sore chipipon. Bangso amei along Sangpi Kache Rongpipi kaningjepon ateng ke non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along bangphu BJP aticket si chepatedunji lapen non ningkan 5 Socheng Dhenta constituency angkang development ketangte an patang-etji lapen kaprek kaprek mesen development klemponthuji pusi birta ripdunlong. Rongmongve pen Jonasing Tisso, Karbi Anglong News. Itum ahin pen, media ahin pen neli phanana pipon. Pini ladak aphuthak ke district pen direction do, laso direction mate 7 tarik, 8 tarik program kuri nangji. Base Sonmilon, neli Pristha Pramukh. Tara list along, ECC base along, inut aphan, laso kipi do appointment, halaso appointment ateng si pini kehang. So along tin okol nelitum dak Socheng Dhenta kalilo, along tin amondol along ta atumi lapen pini ke Base Sonmilon do. Un an ke ladak nelitum ta laso keklemponji aphan, non kevangji ako puthot ningkan 5 aphan keklemthuji aphan nelitum chesikponbomlo. Lasi laso chesik along ye ket pen neta nelitum hangbomlo. Lasi laso abang non lasi pini lahai base in charge tang pe pini mondol committee tang lahai ta nelitum meeting doponbom. Accha, ante ladak Socheng Dhenta lo je non kevangji sitame itum BJP along si puthot dodunthu nangpo. Athema itum development keklemji do-olang. Lasi laso development itum kepalongdunji pulo tangte itum BJP along ansi pinang. Howraghat constituency angkang jasemet Era Digholpani lapen Borkula Parongni arong arat atum EM Khonsing Rongpi kedamtang MAC election haidet pen EM arpu chepalongdun pen kecheng pen kejut an keklem kedam kemesen ajok kachoro kepajirpon. Non kevangji MAC election sitame non kekhibom EM Khonsing Rongpi aphansi BJP aticket piponvek nangpo pusi Era Digholpani lapen Borkula arong arat atum Khonsing Rongpi aphan ning kangsam pen rong arat atum pherangke athengno ningjepon. Era Digholpani lapen Borkula parongni arat atum pen nangkethandun atengke EM Khonsing Rongpi aning keme pen nelitum aphanta kangting aloti pen nangkepajok ke ning ingsampiklo pusi EM Khonsing Rongpi aphan kachoro pipajirpon. Lapen nelitum arong arat atum aphan penang an kachingthur ahin sitame nangpajirlo, jasemet latrine lapen street light lapen Jal Jeevan Mission asai sitame nelitum arong arat atum aphan nangpajirpon thek apot ning ingsampiklo pusi hadak arong arat atum pen kachoro pipajirpon. Howraghat pen Sivoram Kro, Karbi Anglong News. অৰ্চনা দেওৰজা। আমাৰ ভকত চুবুৰীত প্ৰায় আমাৰ জল জীৱন মিছন পানী ব্যৱস্থা আমি পোৱা হৈছে আৰু অৰুণোদয় প্ৰায়খিনি আমাৰ পোৱা হৈছে আৰু বাকী যিখিনি থাকি গৈছে উজ্বলা গেছৰ সেইখিনিও আমাৰ প্ৰায় পোৱা হৈছে আৰু বাকী যিখিনি থাকি গৈছে সেইসকলৰ নাম ইতিমধ্যে আমি পঠিওৱা হৈছে, সেইখিনি আমি পাম বুলি আমাৰ MAC ছাৰৰ ওচৰত আমাৰ আশা আছে, তেখেতে আমাক সম্পূৰ্ণ পূৰণ কৰি দিব। আৰু যিটো আমাৰ এৰা দীঘলপানী ICDSৰ চেণ্টাৰটো, এই চেণ্টাৰটো 25 লাখ টকীয়া যিটো চেণ্টাৰ, সেইটো ইতিমধ্যে আমাৰ প্ৰায় কাম সম্পূৰ্ণই হ'ল, সেই সম্পূৰ্ণ হৈছেহি, অলপ বাকী আছে। নমস্কাৰ, মই অৰ্চনা লস্কৰ। এৰা দীঘলপানীৰে এটা চুবুৰী বৰকুলা চুবুৰী হয়। আমি বৰকুলা চুবুৰীৰ বাসিন্দা। আমি যিবিলাক আঁচনি চৰকাৰৰ পৰা আহিছে, আমি প্ৰায়বিলাক আঁচনিয়ে পাইছোঁ আৰু যিবিলাক পাবলৈ বাকী আছে, আমাৰ বিধায়ক খনসিং ৰংপি, আমাৰ MAC খনসিং ৰংপি ছাৰে আমাক দিম বুলি কৈছে, সকলোখিনি আমাক দিম বুলি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, যেনেকৈ জল জীৱন আঁচনি, ৰাস্তা, তাৰ উপৰি আমাৰ পাবলগীয়া আছে, আমিতো নামঘৰটো পাইছোঁৱেই, আমাৰ সকলোখিনি তেওঁ দিম বুলি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে আৰু আমাৰ বিশ্বাস আছে তেওঁ দিব আৰু তেওঁকে আমি পূৰ্বত বিচাৰোঁ আৰু তেওঁৰ প্ৰতিয়ে আমাৰ সম্পূৰ্ণ ভৰসা আছে তেওঁ আমাক দিব বুলি কেনে। Dolamara Community Hall ahem along Aru niphai throksi arni Duarbagori BJP party klembangphu do-an Mondol Committee lapen Booth Committee, Youth Morcha, Mohila Morcha keklem abangphu do-an chingrumpon-si sikjik alamthe chingki chingvai amei padopon. Labangso amei along kachethanpon lake BJP party Central Committee lapen State lapen District Committee atum a-direction ateng pen a-polling tin along isi page in-charge sengpon pen non kevangji muluk aphai mate BJP party amuluk kachepangthekpon aphai kelongpon-etji aphansi labangso page in-charge bangphu ingvaipon pen selampon nangpo pusi chingki chingvaiponlo. Lapen Mondol President Sonaram Singnar pherangke atum karju ahut nangkethandun ateng ke Duarbagori constituency along BJP party ticket majok abangphu le longdun pusitame BJP party alongsi cherap chetodunpo lapen pahaidunpo pusi ningjepon. Labangso amei kacharipon lake Duarbagori constituency BJP klembang Mondol Committee President Sonaram Singnar, Daniel Terang, Secretary atum pensi mei chariponlo. Alohi aman pen kachetongdun VDC Chairman Sarkoi Rongphar, KNLF meiphu P Dili, KPLT Chairman Ran Rongpi lapen non ticket kehangdun abangphu Hun Phangcho lapen Town Committee Chairman Mongol Sing Terang lapen kaprek kaprek BJP party klembangphu bangphi atum chetongdun. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. Labang ke acher sota mane aphi na chuke chiru velo. Development abostu ke. Neli ke labangso sorkar dunde ako pensi Duarbagori along ke kecheng pen 2014 pen pini an neli klemlo. BJP a-agenda labang ke aphrangsi ke Karbi Anglong atok anu mi pajitang enang non kajitang adim si onglo. Tangte adim ta solar lelo, la non nelitum klem pibomlo. Labang isi lo. Lapen de adon tin le latrine toilet chetang nangji pra ke chetang adim si onglo, kele le dolang puitang hala survey kechokche apot. PMAY adon tin chetang nangji, labang sitame hala 2011 aningkan kachetang an ke ilitum halaso ahut a list along kedo-an ke non tangpon, non last phase isi lo. Additional along abang ke hala keduk ke lake party pu pinlo, keduk lo pute lake longvek nang. Sota ilitum along labangso sorkar along labang ke kepithik tang dolo, so ateng labang ke itum BJP sorkar abang ke komane hem klem pilo patangtedet. Pusitame nelitum ahin pen, nanglitum pen nangjongdun noi, Hala ke laso ahem ketangtedet kosonlo pute nelitum kosonsi ketangtedet ma. Hala keklem pidam abang pe ahem hem pu nelitum mata, ladak abang ke do, alam do pulo tangte nelitum BDO aphan seta complain pipo nelitum pen sitame. Lasi kachingthur avarsai along abang ke labangso a BJP asorkar abang ke neli ketheklong ateng pulo tangte non amat ningkan pho along sitame ilitum BJP asorkar keklem kedam labangso abang ke, kedamtang ko-an ma keklem labangso abang ke nelitum ke non keklemsi, achitim abang ke halaso ahut klemlo, achitim si nelitum keklem pidet. Labang ke Roton Ingti adin dolong nangvanpilo ta patang thekthe, aso hala Congress ahut atangka chichodet amat, halabangso adolong patang thekthe, humnerkep adolong non nelitum BJP adinsi patang pi-etlo, la nanglitum ta theklo. Lake halaso ahut ke Roton Ingti ta, kachipindak puta pu nangkoklo ba ka alangli ahok ta ahoklo, alangli adinsi, Congress adinsi, ilitum bang apirthe, mane ho konane waste tang ho konane ne kepon ja dolong ta patang thekthe. Hala Diphu adolong along nanglitum theklong. Halaso adolong along abatai batai nanglitum ta, ahut pen media atum ta huri damsai sai lason ta dulu. Seta halaso adolong along ta tangte tangte sitame non nelitum BJP asorkar nanglelo, nanglitum lang-etlo, non abang ke nanglitum teroi longlo labangso adolong ta. Dongyem pen chenglo, pini Borjan Longni Longthom pen chenglo, ha kahura an sitame, alanglitum keklem patang un-e akam an ke nelitum BJP asorkar si patang pi-et. Lasi non nelitum, PMAY ta ketangte jongsi dolang, nelitum la non BJP asorkar.